itaranto nicani wokwiga kumwe mukarakara gatoya ariko itaranto yapima hagati y'ibiro 26 na 36 mu gitari remereye kari agafuko. Hanyuma rero ikaba ikozwe ari itaranto yari igizwe n'amafaranga yari argent. Itaranto rero yangana canke yagugwa idenariyo 6,000. Idenari imwe nayo yari amafaranga ahembwa umuntu yakoze ku munsi. Mbega mu Burundi nangahe? 10,000. Umva ni miliyoni zingahe? Idenariyo itaranto imwe 6,000 by'idenariyo. Idenari imwe nayo ibikorwa ni miliyoni 60. Itaranto imwe mugabo mu Burundi ufashe nko muri Amerika umuntu akorera amafaranga bayabaye akora $20 ku isaha, ku munsi agakorera amasaha 10, ni ukuvuga $200 ku munsi. Ni ukuvuga yuko uwahawe itaranto yari yahawe $1,200,000 $200,000. Aba yari make. $1,200,000 yari make imwe. Nibaza ko ni miliyari hafi 1,000 ugiye ku isoko gisanzwe. Ni miliyari 1,000 z'amahera y'amarundi hafi. Ni make. Urumva si miliyari 1,000, ni miliyari hafi 10. Siko? Miliyari 10 ni make. Itaranto ahantu twese tungana, umwe wese yarahawe, kandi Imana yamuhaye atarabaho. Iti ndakurungitse mw'isi ugenda ucururiza. Amen. Nawe ndakurungitse ugenda ucururiza. Nagababwiye umuntu twebwe ntiturabisi, twebwe twavuye mu ijuru, kuko twavuye mu vyiyumviro vy'Imana. Bibiliya ngo kuko nzi ivyiyumviro ndabiyumvira, hari ivyiyumviro vy'amahoro atari ivy'ivyaha, kugira ngo ndabahe ivyizigiro mu maherezo yawe. Ahandi haba ngo Yeremiya ntarakubumbira mu nda ya mama wawe nari ndakuzi. Amen. Nari nagushizeho kuba umuvugishwa, bisobanura ngo iyo taranto amen yayimushizemo atarabaho. Mu vyumviro vy'Imana hari umuntu yitwa Yeremiya umuvugishwa. Amen. Aje mw'isi azana no kugira nte no kuvugishwa. Amen. Ndashima Imana ko niko ndacuruza njuriza databuja. Haleluya. Niyaza avosanga nagwije Yesu bashi ivyo muri iyi minsi hari abantu batwitiranya bakiyumvira yuko begushira mu migwi yabo. Twebwe turi mu migwi y'abacuruzi bacururiza nde databuja. Haleluya. Mwabaririmbyi, abantu baririmba bose bari ngaha mushamo hejuru. Hazoza ibindi bizogomba kumuririmba. Uno munsi twovuga tuti ikorale y'abakenyezi izoja kuririmba i Burundi, ibirimbire bw'amatari ku munsi mukuru wa Independence. Cyosha mugenda gute? Mwoja muvuga muti turirimbira databuja.
amen. Turasabwa tukavuga ducururiza ibitanda bose ndashima Imana ko ntavuga ibindi akanwa kanje katigisha ibindi atari ibivuga ndiko ndacuruza itarangamwe ya databuja amen. Haleluya. Uri kucururiza mbere urabe ko icyo Imana yabishizemo utarabaho. Twebwe nivyo kuvuga ngo twebwe turabanaka ngo turabanaka oya twe twakorotse tuva mu ijuru. Nous sommes tombés du ciel. Amen. None sivyo twebwe twavuye mu vyiyumviro vy'Imana tuza mw'isi turabacuruza bacuruza itunga ry'Imana. Haleluya. Nimuze muvuga indimi zibiri ntimuzoririmbe ngaha hajya hanze muze kuvuga ibindi ntimuzosengera mu rusengero hajya hanze muze gusenga abantu. N'abakristo turi mu minsi ya nyuma Imana ntizosange wabaye umunebwe. Ntucururiza pasitori uricururiza. Amen. Yesu hariho abantu bahinduye, hariho abantu batanguye bacuruza neza, ubu barahinduye mu mwijima bacururiza abandi, hatabona bacururiza abandi. Imana ibafashe. Hanyuma rero bazoshika. Amen. Ashitse ati nimuzane ndawe. Hariho abantu babaye abantu banini ejo dore taradushinga intahe muri kamba. Amen. Dore ta Imana iguhezanye. Imana irazi ko bacuruje niwashika izovuga ngo muntu wanje mwiza. Haleluya. Muntu wanje mwiza wo kwirana wo kwizigirwa. Haleluya. Iryo jambo numva rinini muri jewe bakristo n'ikiremba mwakorera Imana era abajya rusengero mumaze mu myaka 5. Amen. Barushegera ikiremba n'utatanze imperezwa kera se yarazitanze nayo nakuru yarazitanze. Ubutumwa buragenda siko urashikahe ariko wewe ku gatwe kawe uri gukora iki? Reka twese mugane k'Imana twaracuruje. Amen. Uwatitanu araza ati ntabwo yagize ashitse yagize ati narungutse ajavuga ati muntu wanje mwiza wo kwizigirwa. Wagize gute? Wagize neza wizigirwe kuri bike nzokugaba byinshi. Uwazimira araza amubwira atyo hacaza ubundi ivyo vy'Imana kavy'umugugu n'ibiki siko rero yagize ati ivyo vy'Imana vy'umugugu n'ibiki cyane kiri muri siko ivyo bintu by'abaporoti ivyo bintu by'abantu b'ibigugu kera twiga batwita imvimvisi. Imvimvisi n'abantu batabona n'ibintu ati cyane kiri muri niyahariya ibirori ibitanze Imana yambaye bakashiyariya ivyo ariko Imana izoyimubaza. Hari abagiye mu kaburekwe, hari abagiye mu bindi, hari abagiye mu bindi, ariko nyine vyazogirana azoza. Nta vy'iwanje mfise, ivyo mfise vyose ni vya databuja. Amen. Ntavyo nikorera, ivyo nkora vyose ni vyande, ni vya databuja. Twebwe icatuzanye ngaha n'abasobanura nti ubwami bw'Imana busigura kuresha influence. Amen. Ubwami bw'ijuru ni territoire. Ubu rero
naje nawe kuvugira aha, abari kuvugira muri Sandere, abari kuvugira ahantu mu isoko, ahantu uzabona hati Bujumbura umuntu w'umugore avugana biyasemerera bamwe bakabona ko asara mugabo hajyaga yaratumwe nimumugaye none njya wobigira ubanza kwisaza atisaza icyo hata agatingiza n'umusatsi niyo uvuga ngo by'ubu. Haleluya. Hakagira ukubaza ivyo ukora wandi ncururiza databuja. Ingazi ashobora kuza ibibazo byinshi bituma we izugira n'ibiki ndiko ndacururiza databuja. Waba uri muri iki ndiko ndacururiza databuja. Waba uri muri iki ndiko ndacururiza databuja. Waba uri muri iki ndiko ndacururiza databuja. Ari hafi azoza kumbaza nta muntu n'umwe ari ngaha kubw'igisiga wewe urafise itarano y'abandi, urafise itarano y'abandi wowe imwe yavuze ngo nari ndabizi yuko uri umuntu mubi. Ega abantu bazi ko Imana ari mbi, abantu baba batemera Imana banacesha hariya mbere no kuja kuyimuha yabanje kuja kuyimba. Ega niyo kaziboneka kuja nawe yayibanje kuja kuyimba iyo yayimbiye ati wa muntu mubi, wa muntu wanje ntiyamuhakanye ati wa muntu wanje mubiwe. Ingorane sitarano nyinshi cyane nke, ingorane y'ingene n'icyo ukoresha iyo tarano. Yesu nashimye. Nzoguha kugaba